No worry, no worry, no talk. Mo just dey go. No say your hand dey pain. No worry, no talk. Mo just dey go. Papa, Adasin. How far na, bro? Eh, Adasin, how you be now? I dey o. Abeg, no be another thing carry me come. Abeg, if you get 1,000 naira for there, abeg give me first. No be another thing. No be say I wan borrow for your hand. I wan sell my relationship. You wan sell your relationship? Calm down, calm down. I go still give you small thing. So you wan sell your relationship? Yes, yes. For 1,000? See, I don tire. Since I dey this relationship so, e no get head. No any better dey come out from this relationship. Which relationship you wan sell? Which relationship you wan sell? I no understand. Relationship wey we don build for 5 years, now you wan sell because of 1,000. Because of 1,000, 5 years relationship o. What we don build am for 5 years, so you get wetin the relationship dey bring dey come give us? Yes, the love dey strong. The love dey strong. Love wey dey, relationship wey dey collapse, dey collapse, dey collapse. We no go sell am give person wey get better cement, make e go build am. Which cement? You get the cement, you go build am. I no get cement. You go build am.